Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv coj peb mus saib ib tug noob xais nyob rau Xais Xum Npus. Lub 12 hlis ces tus no nws haus tshuaj tua nroj, ces kuv twb cawm, twb xa tshuaj mus rau, xa kub lim ntshav mus rau nws tsev neeg lawv muab rau nws haus ces lub 12 hlis mas thib 30 lub 12 hlis ces nyob rau ib hlis ib hlis tawm ces nws twb zoo, nws twb zoo los txog tus qab, tab sis kuv tiv tam thiab soj ntsuam nws los txog tam sim no ke ces nws tseem nyob khov kho thiab zoo tus qab, nws twb mus kawm kawm ntawv ces hnub no kuv rov qab nug nws dua, nug nws tsev neeg dua ces lawv tias nws twb zoo lawm. Haus es cia nws noj mov ua ntej mas haus los yog nws tsis tau noj mov? Ntawm no yog txoj video thaum nws tsis tau huam, thaum no tab tom pib sab tsis tau huam. Thib 30 lub 12 hlis. Ho hauv qab no ces kuv kuj nug nug tias nws puas tau zoo, nws zoo li cas lawm no ces tsev neeg kuj xa ntawv tias kuj tsis ua li cas lawm no. Yog hnub no kiag no kuv sau ntawv ces thaum 15 moos tsaus ntuj, 17 moos tsaus ntuj no. Nws tseem nyob li qub thiab, peb tab tom siv tas. Hnub no ces tej zaum tas os. Nag hmo ces twb tas ib kas thiab, ib kas ntau ces hnub no ces haus ib hnub ces tej. Ces tam sim no nws twb zoo lawm, tus noob. Ces zoo rau qhov tias tsev neeg lawv tso siab thiab ntseeg tau siv cov kub lim ntshav no. Ces tsis li ntawd muaj coob leej ntau tus lawv tau tiv tauj kuv tab sis lawv ho tsis siv kub lim ntshav ces muaj tej tug lawv haus tsawg tsawg ces kuj mus tsev kho mob ces kuj muaj pes xeem ciaj thiab tab sis feem coob haus tshuaj hlawv tiag tiag ces thiab cov tshuaj nyaum nyaum ces mus tsev kho mob ces yog haus ib nyuag ntau me ntsis ces yeej tuag txhua txhua tus li. Lawv li cov coob tus uas lawv tau nrog yus tham thiab luag ho tsis tshua tso siab tias yuav siv kub lim ntshav xyov puas zoo los tsis zoo ces yeej xiam lawm coob coob leej ntau tus thiab cov neeg uas lawv tsis siv kub lim ntshav. Tab sis cov lawv siv kub lim ntshav ces vij li txhua txhua tus yeej zoo li thiab.